Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwakũlya nzama yĩ mwanya ya kwĩkĩa ũkunĩkĩli wa syĩko sya ene nthĩ kũtekwa nyala kũseũvw'a nĩ kana kũthũima syĩko ii na ila waweta kana nĩsyĩkinyĩĩte mũno na kũete wia kwĩ ene nthĩ. Aineenea nyũmbanĩ ya kũia mĩĩ ya akw'ũ mũsyĩnĩ wa Ilovi City Mortuary, mũsyĩnĩ wa Ilovi, na vala mĩĩ ya Justin Mũtumwa na Martin Mwau yĩsie kũkwatĩkana ĩtina wa kwaa kwa kĩlungu kya mwei ũmwe. Kalonzo, na ũla eatĩanĩte na andũ ma mũsyĩ wa aa elĩ na ndongoi ingĩ, nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kũkilĩĩlya syĩko ii na ila waweta kana nĩkonetw'e nasyo. Angelina Musee nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Kalonzo na ũla eatĩanĩte na mĩsyĩ ya ala endwa moo matanavikie kũkwatĩkana, na mĩsyĩ ya elĩ aa na ala manavikie kũkwatĩkana na ũla nĩ Justin Mũtumwa na Martin Mwau, nĩwakũlya silikalĩ kũseũvya nzama yĩ mwanya kũkitana na syĩko ii, vala ĩngĩ waumanĩa vanene ikw'ũ sya elĩ aa. Ukweli wa mambo ni kwamba mauaji haya yamefanywa na watu ambao wana uhusiano ama wajulikana wao wenyewe, kikundi ambacho kimekuwa na hiyo tabia, na hata kama hakijulikani, ni jukumu la serikali iliyoko mamlakani kulinda wananchi wasije wakawa abducted. We are very ashamed to have been involved in campaigning for you to be elected as a president because of what is happening. Everybody who voted for you is not sleeping in peace because of remembering that they brought somebody who is inhuman, who is making other families to cry day and night. And what I want to say, lastly, Bwana Ruto, tafadhali, mambo ya mauaji, mtu yeyote ashafanya vile wewe umefanya, actually you should be packing, kwa sababu watu wote wanaona 2027 ikiwa mbali sana, ndio wakupeleke nyumbani. Mũtongoi ũũ nĩwakonia syĩko ii sya ene nthĩ kũtekwa nyara na kũawa na silikalĩ, vala yu wakũlya ala kũvikĩa yu matesĩkĩe vala maĩ mavikie kũtũngwa kwĩ endwa moo nĩ kana maeke kwĩkala na wia kĩla ĩvinda. I agree with Mheshimiwa Muturi that this country needs to set up a commission of inquiry into the whole matter of this illegal, illegitimate, unfortunate abductions which have caught the attention of the entire world. We want to say this matter must be addressed. The buck stops with William Ruto, the president and the commander-in-chief. He cannot be busy protecting Haitian women and children from gangs and abductors 12,000 kilometers away in Haiti, and Kenyan children are being killed like flies. Ndongoi ila siatĩanĩte na Kalonzo nĩsyatũla mũtĩ President William Ruto kwa kũlea kũthĩnĩkĩa syĩko ii ũndũ vaĩlĩte, maiweta kana nĩwamathie ene nthĩ kũkitana na syĩko ii, vala yu maweta kana vaiĩ na vata wake kwĩthĩwa ayũkitĩa nthĩ ingĩ kavindanĩ kala ene nthĩ ma Kenya maendee na kũũmĩsw'a nĩ syĩko ii. Are children belonging to Kenyan parents. These children are precious in the eyes of their parents, as Ruto's children are precious in his own eyes. I want to ask the president if he is either unwilling or unable to stop this spate of abductions, then he has no business being in office. So I want to ask Mr. Ruto, you promised to end abductions, and you are busy in Congo and sending our troops to Haiti and all over, while your own people, when your own people are being abducted and being killed. This is absurd. O na ũu wĩ vo, mĩsyĩ ya ala endwa matanavikie kũkwatĩkana nĩmaweta kana nĩmanyamaĩkĩte kwa kĩlungu kĩasa na kwĩthĩwa mate kũthĩnĩkĩwa kavindanĩ kala mavika mochari kũmanza mĩĩ ya endwa moo, vala yu maikaela mavikie kũtũngĩwa endwa moo ethĩwa maĩ thayũ maeke kũnyamaĩka. Hizi mili, hizi, hao wengine walikuja date 18 December, walishajulikana hao wawili. What about wenye wamebaki wawili wako wapi? Kwani unataka kuniambia wako ichukuliwa fingerprint? Tumekuwa tukienda kila mahali. Tumeenda hata mahakamani. Tumeenda wapi? Tumeenda, tumezunguka. Yaani tumefika mwisho. Tumesimamisha biashara zetu, tutafute brother yetu. Na na hatujamuona. Our request is watupatie, kama mwili yake iko hapa, atupe mwili. We have a closure of this, 'cause it's been a long time, eh? We've been going through a lot of pain, and I don't know when this will end. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Angelina Mose.